Í Kaplakrika mættust FH og Fylkir. Brooklyn Woodard átti frábæran sprett á 29. mínútu og skot hennar rataði í netið 1-0 fyrir FH. Á 69. mínútu fékk FH svo víti og úr því skoraði Brooklyn sitt annað mark. Valgerður Ósk Valsdóttir kom FH í 3-0 áður en Helga Guðrún Kristinsdóttir minnkaði muninn á 88. mínútu en það reyndist of seint og FH vann 3-1. Á 13. mínútu átti Fanndís Friðriksdóttir frábæra sendingu inn í teig sem rataði beint á Berglindu Björgu Þorvaldsdóttur sem stangaði boltan í netið og kom Val í 1-0. Þannig var staðan allt þar til á 87. mínútu þegar Úlfadís Kreyi Úlfarsdóttir jafnaði metin með glæsilegu marki. Keflavík tóku heimakonur á móti Víkingi. Þar kom Bergdís Sveinsdóttir Víkingum í 1-0 með marki á 7. mínútu. Heimakonur fengu dæmda vítaspyrnu á 27. mínútu en Anita Lind Danielsdóttir skaut boltanum yfir markið. 1-0 var staðan í hálfleik en á 68. mínútu tvöfaldaði Linda Líf Boama forustu Víkinga. Simona Mayer minnkaði muninn fyrir Keflvíkinga skömmu fyrir leikslok en 2-1 reyndust loka tölur. Víkingur í fjórða sæti deildarinnar með 26 stig en Keflavík vermir bott sæti deildarinnar. Alls á toppinn. Breiðablik í öðru sæti deildarinnar og var fjórum stigum eftir toppliði Vals fyrir leikinn í dag en Þór K.A. Í þriðja sætinu og því voru dýrmætt stig í boði í Kópavogi. Birta Georgsdóttir braut ísinn fyrir Blika á 21. mínútu en norðankonur jöfnuðu metin skömmu fyrir hálfleikinn, markið frá Löru Ívanúsu og 1-1 var staðan í hálfleik. En á 51. mínútu komist Blikar yfir á nýjan leik og þá var það Katrín Ásbjörnsdóttir sem skoraði. Það tók Þór Káa þó ekki nema 2 mínútur að jafna enn á ný þegar Sandra María Jessen slapp inn fyrir vörn Blika kvenna og kláraði af öryggi. Hrafnhildur Ása Halldórsdóttir kom Breiðabliki þó yfir í þriðja sinn í leiknum á 61. mínútu með stórkostlegu marki og það var svo Vigdís Lilja Kristjánsdóttir sem innsiglaði 4-2 sigur Blika á 77. mínútu og Breiðablik nú einu stigi frá Valskonum á toppi deildarinnar.